Previously. ヤガミの前に突然降りかかる清涼高校教師沢陽子の死、彼女を殺害した RK 相馬の目的は、I know he killed her. 市長の便利屋クアナを捕まえることにあるようだった。偽名を使っていたというクアナの正体をめぐり、ヤガミは底知れない闇に直面していく。Chapter 8: Phantom of Ichintro。なるべく部屋の中のものには触らないと。So fucking unfair. この部屋の中で待ってればいいですか。今現場にいるのは僕とあと二人。河村町の探偵で八神さんと海藤さん。何日か前からうちを手伝いに来てもらってるんです。はい、わかりました。警察すぐ来るって。そうか。先生を殺したのは相馬だ。 Yup, we saw it before we got knocked out. 先生には用はないって言ってたのに、なんで沢先生が巻き込まれなきゃなんねんだ。それが知りてえなら、俺らは探偵だ、ターボ。普通の仇には見えねえものが見える。気づかねえことに気づける。今がその力を発揮する時なんじゃねえのか。そうかもね。この現場で問題なのは、誰が先生を殺したかじゃない。なんで彼女が殺されなきゃならなかったのかだ。沢先生はどうやら便利屋の桑名と知り合いだった可能性が高い。だから桑名を追ってた相馬たちはここに押し入った。となると、この部屋で探るべきは先生の交友関係か。その中に先生と桑名との接点が見つかるかもしれねえ。ああ、ただその桑名っていうのも偽名だったらしい。本名は確か北方だ。相馬がそう言ってた。I don't have much time until the police arrive. I have to be as thorough as I can right now. Nanda. She has tears around her eyes. She must have been terrified. Chida. そんなに量はないけど。You can tell it's coming from her neck. そうみてえだな。Trail blood probably hurts. How far does it go?Managed to reach this far. Kurokawa Academy yearbook. ねえ、八神さん。それ、沢先生が高校生だった時の卒アルだよね。黒川学園の。なら、マミやユイとか、いじめ加害者の河合なんかも写ってるんじゃない？ああ、そうだな。そのはずだ。血が跳ねた先にそんなのがあるなんてね。僕らに手がかりを教えたかったのかな、沢先生。どうする？アルバム中を見てみるか。いや、でも殺しの現場で物を動かしちゃまずいか。見るなら早くしないと。そろそろ警察が来ちゃうよ。じっくり見る暇はないっ
ってことか。となると。Now think, what do I do with this yearbook? I don't want to look until they arrive yet, because we still need to look at other things. 殺人現場を荒らすわけにはいかないか。まあ、そりゃそうだがよ。ただ、ここを逃したら、もう先生のアルバムに触れる機会はねえぞ。中、気にならねえか？気になる。Well, then, we're fucking taking the yearbook. Come on, let's go. 一旦預からせてもらおう。警察には後で渡す。ここでやらなきゃ、もう俺らがこの部屋に入れることはない。一旦預かるって、いいの？それって。いいわけねえだろ。それでもやるんだよ。We don't have a choice in our situation. 卒業生には、三越芝殺しの件で不審な点がある。けど今、そう考えてるのは俺らだけだ。警察がこのアルバムを見たところで、何も引っかからないかもしれない。ああ、なら、俺らが持っとくべきだな。多分サバ先生も、そう言ってるんだ。考えてる時間はねえぞ。杉浦、警察の相手は俺らでやる。お前はアルバム持ってすぐここを出ろ。僕が泥棒する役？ Well, you're the fastest one to get out of here. もともとカムロ町の窃盗団だったろ。そういうこと言うんだ。はいはい、わかったよ。I don't have much time until the police arrive. I have to be as thorough as I can right now. How were they able to get in? I told her not to open the door until the police came. I'm sure that's exactly what she did. You never actually checked the cause of death. Let's go see it real quick. はここだな。どう、カイトさん。小さい傷だが、長い針みたいので突き刺された感じが。多分アイスピックだ。相馬が先生に突きつけてた。 An ice pick to the nape of the neck would be fatal. Is that how she died? If so, I only hope she didn't suffer long. これは。 Oh, this was broken. Someone cut the door chain. It looks like they used a bolt cutter. They came ready. They had the tools and forced their way in.They didn't even care who saw them. So this had to have been when she was forced to come back to her apartment saying that her apartment was, you know, ransacked. But I guess they prepared to be able to come back for her. I can't imagine how scared Sasha must have been watching helplessly as they pried open her door. Yeah, they probably like cut in between like the door here to get that chain.I just can't believe this happened. You know, I was always wondering from the trailer, heck, even my freaking intro for this playthrough, what did Yagami mourn over? What would the biggest scream he ever did at the top of his lungs? Who'd be the person that makes his emotions swell up? We're gonna see a side of Yagami in this playthrough, like what happened to Kiryu. Yagami, I don't think you're gonna go to the dark side or anything crazy like that, but I'm gonna tell you something right now.When Yagami gonna get payback, it's gonna be a big one. なるほどな。すると名探偵、お前さんが思うに沢先生を殺したのは相馬和樹、カムロ町の RK って半グレグループのリーダーです。そうかい。じゃあそれで一件落着だな。そちらは。この現場をどう見てるんです？ナベさん。慣れ慣れしいぞ。あんまり調子に乗るな。沢先生の部屋は無数の男たちが押し入った足跡がある。お前らも含めてだがな。まずは足跡の分析、周辺防犯映像の解析、目撃情報の聞き込みをして俺らは押したちを絞り込む。もちろんその RK も調べるよ。ご協力に感謝だ、八神探偵。さっき検視官がその部屋に入ってったみたいですけど、遺体を見てたんですよね。ああ、とりあえずざっくりの状況だけな。この後沢先生の遺体は司法解剖に回される。そのざっくりなところで死因と
死亡推定時刻は？死因は首の後ろ、盆の窪への一突き。アイスピック状の凶器によるものと考えられる。遺体は死後3時間程度とのことだ。3時間？じゃあ、俺がスマホ越しの彼女を見る。 Yeah, I literally freaking called it. They killed her right after they knocked you out. Right after they knocked you out, as she watched you get knocked out on the phone.You guys won't hesitate to kill someone just to shut them up. But why would they go this far? What do they want with Kuwana? Nabe-san, 警察はすぐに相馬を手配するべきです。 It's not gonna be that easy. 相馬ってのは今警視庁に紹介中だ。顔写真もねえのに、手配もクソもねえだろ。 Yeah. じゃあ町に出てる半グレっぽいのに、片っ端から職質するのは？ That's risky. 見慣れない顔がいたら、RKのメンバーです。気持ちはわかるが、そう熱くなんな。それより、俺は便利屋の桑名にも興味がある。偉人町じゃ古参の住人だ。あいつがなんでカムロ町の半グレに追われてた？おまけに桑名ってのも偽名だって？沢先生とはどういうつながりがあった？それ、全部知りたいですよ、俺も。肝心なとこの情報がねえんだな。まあ、今日も帰っていいよ。ただし、いつでも連絡が取れるようにしといてくれ。いいんですか、鍋さん。ああ、こいつらは首はつけない方がいい仕事するタイプだ。口は悪いが、人見る目はあるな。How about the fuck? Not bad, Pops! なんだよ。鍋さん、江原のことは聞いてこないんですね。俺、この間、拘置所で接見してきましたけど。ああ、あの件な。江原が三越場を殺してる動画が出てきましたよね。俺はその件で沢先生と話そうとしてたんです。つまり今回の沢先生の事件と三越場殺しには何か関連があるかもしれません。なら江原から何か情報を引き出せるんじゃ。なのにあいつにはもう興味なしですか。俺らはもう江原にだけは触るなと上から言われてる。もし奴を三越場殺しで調べるなら、その前に判決の出てる痴漢の有罪をひっくり返せたとさ。そんなの警官の立場でできるわけねえ。おかげで三越場殺しの調べはもう誰にもやる気がない。うちも警視庁も検察もだ。捜査ってのは刑事にやる気がなきゃやめてもいいわけですか。解決の見込みがありゃ今からだっていくらでもやる気出すけどな。江原が怪しいのはみんな百も承知だ。それでも触るなと言われてんだよ。そういう事件は俺ら現役バリバリがやる仕事じゃねえ。署の片隅で塩漬けにされるんだ。じゃあこの沢先生の件も同じことになるかもしれませんね。おい、口に気をつけろ。 Dude, I ain't talking to you. Shut your mouth. その月は俺らにじゃなくもっと他に向けてくださいよ。臭いもんへ蓋しようとしている上の人たちに。なんだと。よせ、侍。Oh my god. If you even knew half of what I went through. Hey, hまだ詳しい状況を警察から聞かされてはいません。沢先生がその何らかの事件に巻き込まれたということで、皆さんにもマスコミのマイクが向けられるかもしれない。でもどうか相手にしないようにしてください。私たちはまだ何も知らない状況だし、皆さんがマスコミに何かを説明する義務は一切ありません。今はただどうか沢先生のご冥福をお祈りしてください。どうかどうか。では3年生の端から順に教室に戻りなさい。あの八神さん、理事長から
もし学校にいらしてたら八神さんとお話ししたいと。沢先生のことで。わかりました。理事長室ですか？ええ、よろしくお願いします。 She didn't deserve this man. She was so pretty too. Time to head towards the chairman's office. 八神さん。ああ、よそ。驚きました。沢先生のこと。うん、そうだよな。八神さんは何かご存知なのですか？現場に居合わせた。俺が第一発見者なんだ。犯人はまだ捕まってないけど、誰がやったかは分かる。私も何かお力になれますか？事件の情報さえ教えていただければ。いや、ダメだ。こっちは危険すぎる。お前を巻き込むわけにはいかないよ。ですが、沢先生の件は俺に任せてくれ。お前にだってやるべきことはあるだろう。八神さん。なんだよ、そんなに落ち込んでると自慢の推理力が鈍っちゃうんじゃないか。なるほど。ええ、そうですね。そんなことになってしまったらミスケンの活動に支障が出てしまいます。ああ、だからマサ、俺とお前はいつも通りで行こう。ミスケンのみんなにもそう言っといてくれるか。そうしてもらえると助かる。はい、わかりました。Well, I didn't expect all that. どうぞ。You rang, my boy. 来てくれましたか？ええ、もちろんです。おかけになってください。刑事さんから聞きました。沢先生の第一発見者があなただったと。そうです。あなたは事前に沢先生の身を案じてました。私には見えないものが八神さんには見えているんですよね。そのつもりでいました。でも見えていたつもりのものが全然違ってきていたり、俺にもまだ消化できていないことが山ほどあるんです。それは例えば何です？異人町の便利屋で桑名という男がいました。事件の直前、俺はそいつと沢先生の自宅前で鉢合わせています。ではその人が犯人ということで？そうではないと思います。ただ桑名をめぐったごたごたに沢先生は巻き込まれた可能性があります。実は桑名というのは偽名で、神室町の半グレたちに追われていました。 RK というグループで数日前には河合というチンピラを探していたんです。河合は13年前、沢先生の高校時代の同級生でした。どうやらもう私には理解できません。あなたが今日まで調べた情報量は生半可じゃなさそうだ。でも私はもう限界ですよ。方々からの問い合わせにマスコミ対応です。この老体には応えますよ。お察しします。でもやはり一番きついのは若い人たちが次々に犠牲になっていることです。三越馬君の死体発見に江原さんの殺人動画流出、そして今回の沢先生の事件です。私はそれらが別々の事件だとは思いません。どこか深いところで根っこがつながっているんじゃないでしょうか。俺もそう思います。もしその根っこを掘り出すのならどれだけの土をかき出せばいいのか想像もつきません。それでも八神さん、あなたには
最後まで掘り続けることをお願いしたいです。I gotta do it for Sawa Sensei's sake. Sawa Sensei の無念を晴らしてくれますか。あんないい先生がなんで。まだこれからだったんですよ、彼女は。なんでこんな。あんまりじゃないか。今はまだはっきりした手がかりがないんです。だから根っこを掘り当てられるかはお約束できません。ただ誰が何を言っても何人で止めに来ても俺は掘り続けます。そうですか。ここ数日は本当に悪夢のようでした。だから久しぶりですよ、いいニュースを聞いたのは。俺も話せてよかったです、理事長。あとは沢先生の2年2組が失敗です。矢上さんもよくご存知の通り少し不安定な子たちがいますから。また今回の件で例のいじめが再燃したりしないか。甲田さんのことですよね。わかりました。俺も学校にいるときは気にかけるようにしますよ。 Like, I can't help but tear up. I feel like I'm about to full on cry because I actually really like Sawa Sensei, man. We are here at class 2-2 up ahead over here. I need to check out the students here since the passing of Miss Sawa. Saying how they're taking it. 何しに来たんです?なんかおかしいですよね。八神さんが来た途端、三越場先生が死体で見つかって、次は沢先生が殺されちゃった。まるで疫病神みたいな。That your way of talking shit。確かにそうかもな。みんなマジ神器臭くてだるい。沢先生って男子受けは良かったけど授業は程度低いし大して面白くなかったし。 Great. I give two shits. 少なくとも私は全然一緒に泣けないっすわ。偽善者っぽい。三越場先生の時はみんなはしゃいだりしてたくせに。おい、お前も黙ってろよ。せえぞ、童貞。 What can you do? Oh, what is she about to do? こうだ。 Oh, she just wants to walk out. Oh. 八神さん、私たちなら大丈夫です。今はわからないことだらけで、みんな不安定なだけ。でもだから。沢先生に何があったのか分かったときは私たちにも教えてもらえませんか。優等生気取り、すかした顔しちゃって。何、どうしたんだよ、茜。一応カレー。前にも言ったと思うけど俺は探偵でさ、三越場広がなんで殺されたのかを調べてた。それで沢先生とも話してたんだ。彼女はその事件との関連で巻き込まれた可能性が高い。だから俺は先生のことも三越場のことも絶対に全部はっきりさせる。いいよ、どうせネットじゃ三越場先生完全に悪者じゃん。昔いじめしてたから殺されて当然だったって。そうだな。なら俺のレポートが聞きたくなったらその時声をかけてくれりゃいい。お前の抱えてるそのモヤモヤ晴らすには俺の仕事は役に立てると思う。ふん、なんだよ探偵って。ああ、うさんくさ。いや、あいつさ、あかね、三越場先生のこと好きだったんだよね。Oh. ノリも合ってたしめっちゃ話してたのに、
ある日どっか消えちゃった。仲良くしてたつもりが自分の一人相撲だった。おかげでモヤモヤしっぱなし。それで自分にブレーキがかけらんなくなってったんじゃないかなって。だから今までのこと許してくれって言ってるわけじゃねえよ。自分たちが許されないことしたってわきまえてんなら上出来だ。ごめんな、コーダ。これまでしてきたこと全部。Damn. Sally Akane is not gonna change. Damn. I didn't expect Koda to have a face like that. I guess she won't forgive you. それが当然なんだから。そうっすね。It is what it is, man. よく謝った。Tomo. I forgot the bully's name. I don't remember them to save my damn life, but...Can I go in here or no? Can I just see what's going on in here a little bit? Anything going on? I guess everyone's just mourning over Sava's death, but it looks like this person's really taking a hit here probably. And there's no reason for me to really be here. Well, let's go. Let's head back to Yokohama 99 so we can hammer out our strategy. Mostly because we really need to know who Kawada actually is. Well, besides just knowing his real name and whatnot. Need to approach this man and then see where the next step lies afterwards. The full name of Kuwana, his real name is Kitakata. I gotta remember that. But yeah, I just felt like I needed to mention as we head over to Yokohama 99. Cause we're gonna have to approach Kitakata. So yeah. So we can figure out everything. Hello boys, what's good? We need to hammer out a strategy.お疲れ様です、八神氏。高校の様子はどうでしたか？Definitely took a hit. 全校生徒を集めて集会を開いてた。沢先生の件でみんな動揺してる。うん、そりゃそうだよね。昨日先生の部屋から持ち出した卒アルだけど、つくも君に渡してあるよ。八神さんも後で中見てみたら。俺には今も夕べ見たものが信じらんねえよ。沢先生の苦敵絶対に取るぞ。だろ、タボ。We were already wrapped up with RK, but then RK inserted themselves in this situation. This Mikoshiba case gets bigger and bigger. I just don't know what to think of it anymore. It's very interesting because different from the 89 case. The 89 case, the way that one was brought up is that it was very secretive and we had to lure out that secretness. This is like something that was dredged up over time before we could even acknowledge its existence. We found out about it far too late in this story, technically.Then the way the 89 case was, even though that one went back as well, there wasn't so much link to another thing. And every little link is causing a disturbance, and every time we find one thing, something new comes up. I find that so messed up. Felt like checking this, just some new cases here. Nicely done. We'll have to see all that at a later chapter. For now, sticking on.これからやるべきことを話しましょう。よろしいですかな、八神氏。I see it. ああ、始めよう。沢先生は昨日、職員会議中、自宅に空き巣が入ったとの電話で呼び出され、帰宅しています。その後の状況から察するに、電話は RK がマンション管理人の名前を語ったものだったと思われます。
そして沢先生は RK の連中に囚われてしまったのです。だが RK の目的は沢先生じゃなくて桑名を捕まえる。 That's what I'm confused about。 ああ阿久津も相馬もそう言ってた。だから多分沢先生は桑名をおびき出すために利用されたんだと思う。 End of luring us up too。 沢先生が桑名をおびき出す餌になるんだよ。あの二人はどう繋がってるんだ。それもそうだけど、そもそもなんで RK は桑名さんを追いかけてんの。カムロ町の半グレが偉人町のベンディアをさ。It's time for them to know。 だから俺らが最初にやるべきなのは RK より先に桑名を見つけて話を聞くことだと。 Right。 そもそもあいつは桑名じゃなくて北方ってのが本名らしい。 RK は逆に桑名って名前を知らなかったみたいだ。結局俺らは美人町の便利屋ってこと以外に桑名のことを何も分かってないんだよ。 Which might not even be true。 桑名さんは昨日から連絡がつきません。一応留守電には返事が欲しいと言っておきましたが。あいつが便利屋をやってた事務所の場所は。桑名さんって仕事はスマホ一つで撮ってたみたい。だから名刺にも事務所の住所とか書いてなかったんだよね。 That's BS。 そうだカイトさん、さっき桑名さんと飲み歩いた店に何件も電話してたでしょ。あの人がどこに住んでたかって。おお、でついさっき分かったんだがよ。 Really？ どうも桑名のやつは中央通り西にあるプレハブみたいな家らしい。仕事の依頼料が高い割にはえらく汚いとこで寝泊まりしてるんだと。そこまで分かったんならまずはそこに行こう。Good job、カイト。そこ来なくっちゃな。つくも、話の続きは後だ。なかなか腰が落ち着きませんな、ヤガミ氏は。Alright, let's see Kita Kata's ugly ass up over here, but I'm curious。 ここ、クワナの役だって。ああ、そうらしい。なるほど。モグリの便利屋って感じの家だ。I feel like it just feels wrong to me. I was like, wait, where are you going, Kaito? Either way, let's see what happens. Oh! That definitely was RK. RK も頭数だけは揃ってんだ。人海戦術で来られりゃ競り負けることだってある。桑名は多分昨夜からここに戻ってないんだと思う。自分が追われていると気づいてどっかに逃げたはずだ。下手するともう一度ここも出てるのかもしれない。 Probably know he might be in Kamara channel。 じゃあ俺はここで何をすればいい。Should have asked for Sukuma's help somehow。 北方ってことだった。だとしたらなんで偽名を使わなきゃいけなかったのか。 Maybe his connection to RK goes far back, which is probably why he's been on the run。 そこから沢先生との接点が見えてくるかも。要は桑名の正体を知る手がかりが欲しいってことだな。俺が言いたかったのはまさにそれだよ、カイトさん。I need clue to uncover Kuwana's true identity. Hopefully there's something left here. How are we looking at this? Who cares about this? It's just an ass, right? What, it's clean? Is that it? It's oddly clean. Okay. Okay, what else is there to be said? Just wanna look at it? 確かに綺麗かもしんねえが、それがなんだ？たまたま洗いたてだったんだろ？洗いたてっていうか、
しばらく使ってない感じだ。ほら、ホコリが溜まってるよ。で、それがクワの正体になるのか。なるかもしれないし、ならないかもしれない。What the hell? Am I wrong to press on with this? No, anything suspicious worth investigating? It just feels wrong that we're just looking at this for whatever reason. I just find that funny. Anyways, there was this as well, I noticed. Yeah, they most likely did. そいつを RK のやつらが持ち去った。PC の中には山ほどお宝情報が詰まってたろうな。じゃあもう、めぼしいのは全部 RK に持ち出されちゃってるか。まあそうくそんな。Well, there was something here. Could this be where Kuwana sits? Where the hell is he anyway? Who cares about that right now? We're trying to figure out how his true identity ties to Sawa, and then finding him will happen later. Well, we see this one knocked down. Those manga books? Everything came out the shelf when it came down, likely RK ransacking the place. ただ、なんか探し方は素人だね。しっちゃかめっちゃかかき回しただけに見える。ああ、つまり RK の仕業ってことだよ。あそこの連中はみんなチンピラに毛が生えたようなのばっかだから。これは。Right, this, okay. Manga magazines scattered all over the place, sort of indicative of his personality. ああ、これは。Why did that? タバコだ。あ、シガス。これクワなのかな。どうだろうな。あいつが吸ってたのは確か。Yeah, it's not his, is it? 'Cause he vapes. ああ、そういえば電子タバコだったね。あんまり使ってない灰皿に普段吸わない紙のタバコか。そんなに引っかかるとこか。電子タバコと紙のタバコと。両方吸ってるやつなんていくらでもいるぞ。Can we not say like it's normal to smoke though? I feel like it's not, but hey. 探偵が些細な疑問と好奇心をなくしちゃ真実には近づけない。Well, what are we looking for? I see this here. We're looking at this area here. There's a lighter attached to it. あれ、このライター。なんだよ。Oh! USB. USB. This guy has a lighter? That's kind of dope, actually. Oh! こいつは当たりじゃねえか。わざわざこんな風に隠してたってことは、クワナにとってよほど大事なもんだぜ。問題はこの中に入ってるデータだ。パソコンがあればすぐに見れるんだけどな。Can I go back to Sukuna later?スクモンとこに戻ろうぜ。Thank God we found something. I've had it with this place. We should get out of here. Already done. That's the GG's to this place. すっかり暗くなっちまったな。Yes, it did, didn't it? なんだよ、タバ。お出迎えが来てる。もしかして RK か。ああ。They waited for us。クワナを追いかけてんのは RK か俺らくらいなんだろう。そうまたアクスがいねえ。ちこいつら下っ端だぞ。Not even a B team, more like a D team, bro。もしソーマがここにいたら、俺は自分を止められる自信がないよ。We're gonna get revenge in the most satisfying way。俺もだ。お前らの中に話のできるやつはいるか。そうまた阿久津はどこにいる。俺から死ぬやつと話すことなんてねえ。Yeah, keep talking like you're gonna do shit. Love it. そっちがそのつもりなら、俺らも遠慮なくやれるな。Yeah, you were talking. そうまた阿久津はどこにいる。
あいつらと話をさせろ。こっちからは連絡が取れねえんだ。あの人たちとの連絡はいつも向こうからの一方通行だよ。そんなこったろうと思ったぜ。RK の大半はただの駒でしかねえ。ああ、でももっと言えば、多分相馬も現場の駒で誰か黒幕がついてるんだと思う。半グレは金にならない仕事なんてしない。なのにわざわざアウェイの偉人町で殺しまでやってんだ。そっか、つまりでかいスポンサーによほどの条件を出されてる。 I wanted this leads to that girl that talked to Sour before that one episode. 相馬たちがこっちで暴れ回る理由がない。じゃあその RK の黒幕ってのは。そいつが誰かはわからないけど、何がしたいかはわかる。なんだよ。クワナを捕まえることだよ。 RK はそれに従ってんだ。そして沢先生はその巻き添えになったんだと思う。そうかい、なるほど。くそ、絶対その黒幕を引きずり出してやる。ああ、俺らが桑名を追いかければいつか勝ち合うはずだ。で、今その手がかりになるのがこいつなのかも。じゃあ早いとこつくもんとこに戻るのが良さそうだな。うん。何なんです？あんたら桑名さんの知り合い？ええ、まあ。そこの倒れてるのは？ただの酔っ払いですよ。目を覚ましたらちゃんと家に帰るはずです。なるほど。そりゃいいや。あの、失礼ですが桑名をご存知ですよね？そうね、10年以上隣に住んでるから。桑名さんは便利屋さんだし、うちで何か手が足りないときは手伝ってくれてたよ。So I guess he was a handyman. This man, his wife are Kuwana's next door neighbors. 実は昨日から桑名と連絡が取れないんです。どこかあいつがよく顔出すところって知りません？そうだな。それなら彼が横浜に来た頃、いろいろ世話してくれたっておじさんがいるんだよ。桃園の親戚とか言ってたかな。昔屋さんだったけど、足洗ってからはずっとバーをやってるんだ。That sounds familiar. そのおじさんが町の人に桑名さん売り込んであげてた。桑名はここで便利屋始める前は何をしてたんです？どうだろう。普通に会社員とかじゃなかったかな。そういえば聞いたことなかったかも。桑名の桃園ってのはどこでバーをやってるんだい？ああ、それなら清廉って店で、中華街の方だ。2、3回俺も飲みに行ったよ。マスター、昔は屋さんでも、今は丸くなっていいおじさんだからね。I'm hoping to find a familiar face there. そこに行ってみるかな。Yakuza 7。次は RK に先を越されたくねえ。急いだ方がいいだろうぜ。お話どうも。お騒がせしました。いや、別に行って。Alrighty then. Alright, Chinatown. Oh god. We had enemies right in front of us there. Thank you. But no thank you. ここだな、タボ。クワナの桃園ってのがマスターをしてるはずだ。Let's check it out. すいません。お邪魔します。And this place is ransacked. Of course it is. なんか店の中荒れてるね。家探しされたってほどじゃないけど。ああ、慌てて夜逃げした後みてえだ。じゃあここのマスターももうどっかに逃げた。だとしたら勘がいいな。そのうち RK の奴らも桑名を探してここに来るはずだ。Man, this is fucked. Well, I guess we're gonna look around, I suppose. What? That the phone there?
ここ店の名前セイレーンだったよね。あ、ああ。おお。はい、セイレーンですが。相馬、よく避けたな。でも残念、アイスピックは女用なんだ。カイトさん、RK が何のイニシャルか言ったっけ。カイトさん、くっレッドナイフ。この野郎、相馬、ここのマスターは鼻が利くらしいな。まんまと逃げられた。なんで沢先生を殺した。 Now we're being it out of him. Doesn't matter. いろいろ知りすぎちゃったからな、あの先生は。なんだと。お前らもそう。もう捨てておけないとこまで来ちゃった。こないだヘマしたな。俺を殺し損ねた。反省してるよ。阿久津に任せた俺のしくじりだ。そしてお前はここまでだ。そうか、カイトさえいなきゃお前一人わけないよ。 You're underestimating me. Oh, he got it. What? How do you even parry me then? Dude, what is that aura for if you can't do shit with it?Dude, you are not good with a fucking knife, my guy! Like, what are you doing? Oh, finally, you got a lick on, huh? You know, I'ma do you dirty, because you can go fuck yourself. Like, honestly, Akasu were more difficult than your bitch ass ones. I'll give you that little bit of what I've done to Akasu. Fuck? ああ、結構やるんだな。驚いたよ。カイトーより先にお前を刺しとくべきだったかも。くそ、綺麗に脳が揺れたからな。足に来てるだろ。立てるようになるまでちょっと時間がかかる。暴れると痛い時間が長引くぞ。そういえば、沢先生の時は一瞬だったな。なんだと。こんな時に無粋だよな。人の店で何をしてる？あんた、ここのマスター？桑名君の知らせでお前らが来る前に逃げることができた。俺はもうその店に二度と戻らない。俺らはその桑名さんと話がしたいだけなんです。そんなに怖がらないでくださいよ。若い女性を自宅まで押し入って殺したそうだな。なら
70過ぎのジジイはもっと躊躇なく殺すだろう。八神さんに電話を代わってくれ。Wait. さもないと殺に通報する。 He knows you got me。 あんたがなんで八神と話したがる。グズグズするな。今110番のダイヤルを押し終わったぞ。お前に用はない。 Damn. That was insulting. お前に代われって。悪いけど話は後だ。すぐ店の前に救急車を回してくれないか。相棒が腹を刺された。何？頼む、急いでくれ。 I'm a little upset that we whooped someone's ass easier than Akatsu and we kind of lost, kind of won, I guess. ご希望通り、相棒の彼はこれで大丈夫だろう。俺は今あんたを遠くから見てる。 Interesting。 探さなくていい。今そこで会うつもりはないんだ。サバイバーというカラオケスナックがあるんだが知ってるか。この町では一番安全な店だ。川沿いのスナック街だ。俺はあなたに桑名のことを聞きたくてセイレーンに来ました。でもあなたの方も何か俺に用があるってことですか。あんたが一人で会いに来てくれるならそこで話すよ、八神さん。ただ俺はサバイバーにもそう長いはしない。今から10分以内にあんたが来なければ姿を消して連絡も断つ。ずいぶんせかすんですね。10分のカウントダウンはもう始まっている。スナック街のサバイバーですね。そうだ、すぐに向かいますよ。ではまた後ほど。待たせたな。出してくれ。Interesting.